بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, иншааллагь, биз бу жума англама сюеген зат гьалиги заманны сёзлер, адашгъанлар адашгъан, тюзленгенлер тюзленген, дюньяны иши шо да, къардашлар. Тек бир-бир жагьиллени сёзлери, бир-бир жагьиллени сёзлери, бир деп турагъан бизин де, бая, сагъатым тюз айтамы, яда бусу тюз айтамы деген затгъа шеклик гелтиреген сёзлени гьакъындан болажакъ. Не сёз десегиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында бугюнге ерли динни, исламны душманлары болгъан, биревню сама шеклиги бармы? Ёкъ. Тавгъа гьали де бар, дагъы да бар динни. Неге, алгъа барагъан затгъа гюллев гьар заманда гелген, къардашлар. Шолай дин де гьар заман алгъына чыгъып, душманлары гелген шолай. Биринчи сёз, лап адамны адашдырма болагъан сёз, Пайхаммар айтгъанмы деген сёз бар чы. Ону айта кимге? Айта имам Шафиге, имам Абу Гьанифагъа, Маликге, имам Агьмадгъа. Имам Шафи булай деп айтгъан десе, вообще тюнегюн намаз башлагъан адам айта, къардашлар, о Пайхаммарны гьадиси бармы огъар? Шу булай къарагъан заманда составына къарасанг, ва Пайхаммар къайдадыр, имам Шафи къайдадыр? Адамны бир регьими бола. Тек, къардашлар, булай иш бар. Бизге гелген Къуран, бизге гелген Пайхаммарны гьадислери, алейгьиссалату вассалам. Сиз билеген кепде, Расулуллагь макътагъан оьзюню 100 йылын, шо 100 йылда тувгъан Абу Гьанифа да 80-нчи йыл, 93-нчю йыл тувгъан имам Малик. Пайхаммар лап макътагъан 100 йылны ичинде тувгъан экиси де. Сонг экинчи, уже 150 йылда и 164-де тувгъан имам Шафи ва имам Агьмад. Пайхаммар макътагъанланы арасында шо экиси де, дёртюсю де. Йылланы ичинде. Алай бу сагьат, эгер имам Шафи болгъан буса бизин арабызда, ну, допустим, алайыкъ, имам Малик болсун, Абу Гьанифа, любой болсун, булар миллиондан бир адам, къара. Савлай дюньяда миллиард ярым мусулман бар дей, гьали бугюн бу сагьат айта, масала, савлай дюньяны, къардашлар, дагъы булай адам, дёрт адам, къара, миллиардланы ичинде бирев-экев, муна шу адамлар бар. Кимлердир булар? Къуранны, гьадисни бизге дагъы да гючлю алимлер чечип, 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 барысын да бизин арабызда, масала, бир масала тюшдю. Имам Абу Гьанифа айта: «Нет, олай ярамай». Имам Абу Гьанифа англатып болмай чы 100 гьадисни, къара, бу гьадис булай, бу гьадис булай, ону учун бу булай, булай деп айтмай чы, масала. Бизге сорагъан заманда да биз де айтып къоябыз: «Ярай, ярамай», – деп. Неге? Охуп гелгенбиз шону биз. Шо кюйде Абу Гьанифа да, Малик де, Шафи, Агьмад барысы да охуп гелген, яза шунда: палан зат ярай, палан зат ярамай деп. Шу бары да затдан оьлчегенде чыкъгъан маънаны язгъан, къардашлар, шунда. Шону учун инсангъа болажакъ авлиялыкъ, смело айтып боласыз шу адамгъа авлия деп. Ва шону Пайхаммар айтгъан деп айтагъан адамгъа смело сиз айтып боласыз шу адам авлия деп. Неге десегиз, Къурандан, гьадисден жыймагъан да бу уллу имамлар. Дюньягъа гьали де макътайбыз, дагъы да макътайбыз, китаплары бар муну. Не саялы макътайбыз муну? Бизин къардашыбызмы имам Шафи? Гьа, торкъали, къумукъ, кимдир бу? Неге макътайбыз муну? Неге тюгюл эсе, гьадисинде, Къуранда бизге бирев де чечип болмагъан кепде чечип бергенге тюгюлмю, дюнья макътай бу адамны. Макътайгъанлар арасында ким бар? Биз макътайыкъ, яхшы, бизин затыбыз шот къалмасын. Макътайгъанлар арасында бар ким? Имам Агьмад. Шу сиз лап да кёп сюеген имам Агьмадны учители, имам Шафи. Имам Шафи не айта? Имам Шафини гьакъындан имам Агьмад не айта? Имам Шафи, дей, учителин макътай. Дюньягъа гюн нечик тарыкъ буса, дюньягъа гюн нечик пайда бере буса, имам Шафи шу бизин умматгъа шолай пайдалы адам деп макътай имам Агьмад. Сен бугюн гелип айтасан: «Ва, имам Шафи айтгъан буса, Пайхаммар айтгъан буса», – деп. Ойлашыгъыз, айтагъан затыгъыз ойлашсагъыз, халкъ сизге кюлемес. Имам Агьмад айта: савлай дюньягъа дарман нечик тарыкъ? Дармансыз адам къурсакъ авруй, баш авруй, гёз авруй, какич авруй. Халкъгъа дарман нечик тарыкъ буса, бизин умматгъа, Расулуллагьны умматына имам Шафии дарман. Муну макътай тура, къардашлар, имам Агьмад. Имам Агьмад макътай. Имам Шафииден башлап къояйыкъ бизин мазгьабны башы экенге. Бизин мазгьаб деген заманда кёп халкъны бираз башгъача англаву бар. Нечик? Гьа, Пайхаммарны гьадислери бу якъда, гьа, Пайхаммар тюгюл, бу как будто бир жагьиллеге тынгласанг, имам Шафииден бир дагъы пайхаммар чыкъгъан. Бир шолай англай. Жагьиллер, уллулар, бар халкъ. Къуранны да, гьадисни де чечген имамлар шулар. Шулар сыйлы, шоланы чечген саялы. Имам Шафииге 7 йыл болгъан заманда Къуранны гёнгюнден биле. Гьали де бар олай яшлар, Къуранны билегенлер. Яхшы, гетдик дальше. 9-10 йыл болгъан заманда Муватта, опять-таки имам Маликни, оьзюню учители имам Маликни Муватта деген, шундан гиччи тюгюл шу китап. Эсимде ёкъ, нече минг гьадис бар. Муватта деген гьадис китабын гёнгюнден биле имам Шафии. Жагьиллер, ким биле? Имам Маликни гьадисин ким биле? Китабын гёнгюнден. Имам Бухарини китабын ким биле гёнгюнден? Бармы жагьиллер? Муслимникин, Муваттаны, Ибну Мажагьникин, барын да гьадислени гёнгюнден билебиз. Чтоб айтмакъ учун сиз, булай ярамай гьадисден алмагъа, гьадисден бирибиз де алмайбыз. Гьадисден мен де алмайман, сен де алмайсан, бугюн бу сагьат дюньяда бирев де алмай гьадисден. Конечно, бир-эки гьадисни биз гёргенде, может, билежекбиз, булай уьйретген саялы билебиз биз ону. Биз не этебиз? Мен айтаман, имам Шафии булай айтды деймен, бу айта, имам Абу Гьанифа булай айтды деп, имам Малик, Агьмад айтды, булай айтды деп, радияллагьу ангьум. А сен бугюн магъа айтасан, не, бу дёрт де мазгьаб тюз тюгюл дей. Костекский айтды дей. Атанг етти юртдагъы сен йыласан. Сен имам Шафиилерде, имам Агьмадларда, бу башгъа уллу имамларда къайдадыр, дарс билмес Костекский къайдадыр? Сиз англайгъанлар бар буса, охуйгъанда къарасагъыз, бир-бир гьадисни башы тюз охуп бермей, амалсыз, талайсыз. О магъа душман тюгюл, мени атам да оьлтюрмеген, тек бизин умматны адашдырагъанланы бириси. Шону артына тюшегенлер де, яхшы ойлашыгъыз. Сиз дюнья айтаса, эй, имам Шафиини артына тюш дей. Сен не этди Костекский дей. Неге тюгюл эсе Костекский имам Шафиини алимге санамай. Ну, бир-бирине аны макътай, ну, сиз де гёргенсиз, мен де гёргенмен, биревге секрет тюгюл. Дёрт де мазгьаб муну айта дей, ну, мен ону деймеймен, мен бу ёл тутаман дей. Шолай авлия адамны артына тюшген бир-бир жагьил яшлар. Имам Шафии, къардашлар, етим оьсген, атасы оьлюп етим оьсген, Маккагъа баргъан, Иракъда тургъан, Лабатда да, Мисрде ахырынчы китабын, ну, как печать салагъанда йимик, о якъда, бу якъда айтгъан сёзлерин, сонг бу якъгъа гелген заманда башгъа гьадислерде ёлугъуп, оланы тюзлеп, лап ахырынчы сёзюн айтгъан имам Шафии Мисрде. 54 йыл яшап, имам Шафии гечинген, къардашлар. Дюнья айта, дюнья айта, Пайхаммар гьадиси: «Алиму Къурайшин ямлау табакъал арди илман», — деп, дюньяны дёрт де ягъын илмудан толтуражакъ бир къурайшли, бир уллу алим болажакъ деген Расулуллагьны гьадисин савлай дюнья айта. Шо имам Шафии болмаса дагъы амал ёкъ дей. Неге? Шо вакътиге, бу сагьатгъы къурайшлерден, озокъда, бары да алимлер болгъан, ну, муну йимик бек билеген, муну йимик артына тюшген, муну йимик муталимлерден адам ёкъ. Пайхаммар гьадисин савлай дюнья ёрай именно шугъар. Айтма башласанг, имам Шафиини гьакъында шулай китап бар. Инанамыз. Нечик яшагъан, нечик охугъан, не этген, кимлер де, шулай китап бар. Только бир имамны гьакъында. Сиз тынглайгъан адамланы гьакъындан къарагъыз гьали, шулай китап, сёгюп язгъан китап болуп тура. Шону гьакъындан макътап тюгюл, сёгюп язгъан шунча китап бар. Сиз тынглайгъан адамлар. Гелейик, къардашлар, имам Маликге. Имам Маликни гьакъындан савлай дюнья яза, савлай дюнья яза. Гьадисни лап, ну, бийи, начальниги, англашыла чы. Гьадисни лап уллу бийи деп языла. Бугъар да гьадис гелтире, къардашлар, халкъ токътамажакъ дей. Тюелеринден геле-геле туруп, шу Мадинаны уллу алимине гелип бары да очередь туражакъ деген Расулуллагьны гьадиси бар, къардашлар. Савлай дюнья токъташа, шу гьадис айтылма тарыкъ, дагъы амал ёкъ, именно имам Маликге. Неге? Имам Маликни шонча да ученилери болгъан, очередь туруп, очередь туруп охуйгъан, оьмюрю гетген, къардашлар. Имам Маликни дарс бере туруп, илму охуй туруп. Мен буланы неге айтаман, къардашлар? Бу бизге история. Бу бизге тарих, къардашлар. Муну гьали имам Шафиини гьакъында билген учун бизге зувап болмажакъ. Ну, Къуран охусанг зувап бола, имам Шафиини гьакъында охусанг, ну, зувап болмажакъ бизге. Тек биз билежекбиз, бизин юрегибизге шеклик гелмесин, къардашлар. Биз этеген дин тюзмю экен де. Булар айта, жагьиллер, пайхаммар да бар деп айтгъан, а бу айта имам Шафии. Бу да, бу да къарагъан заманда пайхаммар гючлю чю деп, шо затгъа сиз адашып къалмасын учун шу затны билмесегиз ярамай, къардашлар. Шуланы сиз билмесегиз ярамай. Имам Абу Гьанифа, имам Абу Гьанифа имам Маликни макътай туруп яза. Имам Маликни макътай туруп яза, къардашлар. Инсан гече юхламай оьтгерген адам болгъан, къардашлар, бу имам Малик. Имам Маликни гьакъындан олай уллу имам Абу Гьанифа, имам Шафии, имам Агьмад макътай туруп, о имам Шафиилени, имам Маликни, сен бугюн имам Малик о зат тюз тюгюл, бу зат тюз тюгюл десенг, мен сагъа инанаман. Савлай дюнья сагъа инанажакъмы? Сен оьзюнг нечик англап боласан шону, эгер сен бираз сын башынг ишлемесе? Имам Малик, къардашлар, гёмюлген Бакъиъде, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къырыйында Бакъи къабургъа, билесиз барыгъыз да, шонда гёмюлген, бар халкъ да биле шону. Шонда, шонда. Имам Абу Гьанифа айта Маликни гьакъындан: «ما رأيت أعلم بسنة رسول الله منه». Саллаллагьу алейгьи ва саллам. Мен билмеймен дей, оьзюню заманында айта имам Абу Гьанифа, имам Маликни йимик суннатны, Расулуллагьны суннатын юрютген адамны мен вообще билмеймен, гёрмеймен олай адам. Имам Абу Гьанифа нечик макътай бу адамны, сен бир гьадисине инанасан, бирисине инанмайсан. Сонг да булай зат бар, къардашлар. Эгер адам бир айтамса, гьали масала бизде нечик? Имам Шафии тийсе къатынгишиге, намазы бузула. Имам Абу Гьанифаныки бузулмай. Бизин жагьил яшлар бизин ушата, къатынгъа тийип бузмайгъанлыкъны ушата. Абу Гьанифа мазгьабын тутаман деп айта. Абу Гьанифа мазгьабына къарасагъыз, балдан закат чыгъа, бал, харбуз, атлардан. Бизин мазгьабда чыкъмай. Къарайса, Абу Гьанифа, не, бал ушатмай, не, бу мазгьаб ушат. А къайсы мазгьаб вообще ушатасан сен? Башындан ахырына ерли бир мазгьабны, къардашлар, билме тарыкъ. Муна бугюн бу сагьат сиз гёреген китаплар, сиз бу сагьат эшитип турагъан Дагъыстанда уллу алимлер бир мазгьабны, къара, бирев бир сорав берсе, бары да алимлер пыс къала, билмей, излей барысы да. Просто бир мазгьабны башына чыгъып болмай тура савлай Дагъыстан алимлери. Сиз билсегиз, дёрт де, бир затны охумагъанлар дёрт де мазгьабдан сёйлейсиз. Къайда охуйсуз сиз вообще? Дёрт де мазгьабны сиз, бир де баш тюгюл, демек, кимни мазгьабы гелтирейим? Ёкъ олай дюньяда. Имам Бухарини айтайым, кимни айтайым? Шолай адамланы йимик олтургъансыз, не, имам Шафии тюз тюгюл о, Абу Гьанифа, не, о пайхаммар айтгъанмы ону? Я, амалсыз къалайсыз сен, гёзлеринг ач, къара дюньягъа. Имам Абу Гьанифа, къардашлар, тувула 80-нчи йылларда. Савлай дюнья токъташа, имам Абу Гьанифа бир нече асгьабадан уьйренген. Асгьабалар билесиз ким экенни? Расулуллагьны гёрген асгьабалар. Шолардан бу пайхаммарны, бир адам бар арасында. Пайхаммарны гёргенлерден дарс алгъан бу Абу Гьанифа. Бу Абу Гьанифагъа къара, гече юхламай ибадат этеген, тёнгек йимик юхлап, эртен намазгъа да юрюмей, сен ону сёгеген сагъа къара. Абу Гьанифаны гьакъындан яза, къардашлар, китапларда. Абу Гьанифа бек уялчан, ну, алим адам, гьалим адам, йымышакъ адам. Муну гьакъындан яза Сайид бин Амр деген гиши. Абу Гьанифа бек алим адам деш бола. Айтылып къала чы, алим адам, палан адам деп. Бугъар, Абу Гьанифагъа, хабар чыгъа, гечеги намазындан, ну, яссы намазгъы намаз булан, юхласа, ораза, намаз бузула чы. Юхламайлы эртен намазны къыла деп хабар чыгъа бугъар. Абу Гьанифа бу хабар чыкъгъан заманда гече юхлай болгъан. То есть, яссы намазгъы намаз булан эртен намазны этмеген вакътиде чыгъа Абу Гьанифагъа шу хабар. Абу Гьанифа оьзю эшите, муну гьакъында сёйлей, шому яссы намазы, намаз булан эртен намаз этеген адам. Абу Гьанифа эшите, ох, сени, магъа булай хабар чыкъгъан. Шо гюнден сонг Абу Гьанифа 40 йыл Абу Гьанифа. 40 йыл шо яссы намазындан, яссы намазгъа жувунгъан намазы булан эте эртен намазны. Бу илмусундан къайры, къардашлар, ибадаты да бар адам бу адам. Илмугъа дюньягъа айтылгъан, ибадатындан да инсан, я, юхласанг башгъа, олар айтгъан шу не болду деселер, не, халкъ мени гьакъымда ялгъан сёйлемесин, шолар айтагъан сёз герти болуп къалсын деп. Шондан сонг 40 йыл яшагъан, 40 йыл узагъына бир керен де бу яссы намазы, намаз булан юхламай эртен намазны къылагъан адам болгъан. Бу Абу Гьанифа. Шу адамланы илмусу булан биз бугюн бу сагьат амал этебиз. Имам Агьмад, къардашлар. Имам Агьмад 164-нчю йыл тувгъан Пайхаммардан сонг. Имам Шафииде охугъан имам Агьмад. Имам Шафии муну къоюп Багъдатгъа гетген, къардашлар. Багъдатгъа гетеген заманда айтгъан: «Шуну йимик бек билеген, вараълы, гюнагьдан къоркъагъан, Аллагьдан къоркъагъан, булай адам мен дагъы гёрмегенмен. Шулай адамны», — гетген имам Агьмад. Имам Агьмад бугюн бир де тюгюл, имам Шафииге бир къаршы адамны йимик: «Мен имам Агьмад мазгьабын тутаман». Имам мазгьабын тутамсан, къара, имам Шафии нечик макътагъан. Къара, башгъасын нечик макътай. Булар, имамлар, гьариси оьзюню мнениясын айтгъан, тек булар бириси де бир-бирине къаршы юрюмеген, къардашлар. Китапларда языла, имам Шафии имам Абу Гьанифаны китапларындан охуп алим болгъан деп де бар. Бир керен зияратгъа баргъан оьзю уьстюне, къабуруна баргъан Абу Гьанифаны уьстюне. Абу Гьанифа, бизде эртен намазда имам Шафии мазгьабда Магьдини охуй гьар гюн. Абу Гьанифа буса оьзлени далиллерине гёре гьар гюн охумай, бир балагь тюшгенде охуй. Амма гьар гюн эртен охумай Абу Гьанифа. Баргъан имам зияратына, гече къалгъан. Эртен намаз къылагъан заманда имам Шафии оьзю охуп тура чы Магьдини. Бу охумай гетген бу. «Неге охумайсан?» — деген. «Шу ятгъан адамныки, гьали уже уьстюне гелген сонг, сен айтагъан тюз тюгюл, мен айтагъан тюз», — деп айтмай, къара муну эдебине. Къарагъыз, жагьиллер, сизин эдебигизге, бугюн бу сагьатгъы имам Шафиини де, башгъасын да, башгъасын сан этмейген сёйлеген сизге къарагъыз. Имам Шафии о адамгъа эдеп этип, оьзю токъташгъан бир, ну, мнениягъа, маънадан тайып: «Мен шогъар абур этемен, шонуки гючлюдюр», — деп айтып, Магьдинасыз гетген имам Шафии радияллагьу ангьу. Абу Гьанифа бу сагьат сиз эшитдигиз, къардашлар, болгъан табиинлерден. Табиин кимдир, къардашлар? Ким айтар? Асгьаба гёрген адам. Асгьаба кимдир? Пайхаммар гёрген адам. Къысгъача алгъан заманда Пайхаммар бир, Пайхаммардан сонг дагъы дюньяда сыйлы адам не ёкъ, не болмажакъ асгьабадан. Шо асгьаба сюйсе алим болсун, шо асгьаба сюйсе жагьил болсун, башгъа тюгюл, асгьабаны йимик сыйлы адам дюньяда ёкъ вообще. Шону гьакъында мен сизге, Аллагь, сизге бармаса айтгъан эдим. Имам Абдулкъадир Гилани, эшитгенсиз барыгъыз да, дюньягъа айтылгъан суфи, дюньягъа айтылгъан уллу устаз. Вообще, не вагьабистлери, не бирев де, бирев де шеклик этмейген уллу устаз, къардашлар. Дюньягъа айтылгъан. Тек болса болсун, китапларда шо гьакъында язгъан заманда Абдулкъадир Гилани, Абдулкъадир Гилани, Пайхаммарны асгьабалары вообще бир зат да охумагъан, вообще бир зат да билмейген, не билейим, ну, оьзге асгьабалар арасында лап тёбен даражадагъы, лап да бир зат да билмейген асгьабаны дюньягъа айтылгъан, оьлгенлеринден сёйлеген, караматларын гёрсетген шо Абдулкъадир Гилани тырнагъына да тиймей яза китапда. Шо асгьабаны шонча бек билеген шо Абдулкъадир Гилани тырнагъына да тиймей деп языла. Бир сорав сизге. Шо асгьаба нечик етишген шо даражагъа? Просто шо Пайхаммарны бир керен гёрген саялы етишген шо даражагъа. Шо Пайхаммарны бир керен гёрген даража, къара гьали, берекет ёкъ дейсиз. Берекет ёкъ. Дюнья айта. Асгьабадан сыйлы адам ёкъ дей. Не учун? Асгьаба охумагъан. Асгьаба кёп ибадат этмеген. Сюйсе, не сюйсе этсин, шо бир керен Пайхаммарны гёрген адам, шону йимик сыйлы адам дагъы дюньяда ёкъ, къардашлар. Гелейик экинчиси. Табиин кимдир? Табиин шо асгьаба гёрген адам. Шо последний табиин, бир зат да бажармагъан шо табиин, къардашлар, шогъар гелмей опять-таки табиут табиин. Недир мунда баракат, къардашлар? Яхшы, Пайхаммарны гёргенге асгьаба болду, даража болду. Табиинге къайдан гелген бу даража? Опять-таки асгьаба гёрген саялы. Берекет ёкъ дейсиз, жагьиллер. Бу асгьабагъа къайдан гелген бу берекет ёкъ буса? Къарагъанда даража юкъмай буса, асгьабагъа къайдан гелген бу даража? Табиинге къайдан гелген даража? Дюнья айта, лап да сыйлы адам асгьаба, сонг табиин дей, сонг табиут табиин дей. Шуланы барысында шо сыйлылыгъы, Къуранда айтылгъан лап сыйлылыгъы, просто шо адамны гёрюп инангъан шогъар. Асгьаба Пайхаммарны гёрюп инангъан, табиин асгьабаны гёрген, табиут табиин табиинни гёрген. Муна. Баракат ёкъму, къардашлар? Бар. Мунаны сиз оьзюгюз де гёрюп турасыз. Жагьиллени биринчи сёзю, мен бир дагъы сизин эсигизге саламан, Пайхаммар айтгъан. Субгьаналлагь, Аллагь гечсин бизден, астагъфируллагь. Шу айтылгъан сёзлер просто дюньяда ёкъ. Бир айтажакъ эдим, бир сёз дюньяда излеп табып болмай турман, шугъар бир, болачы, бир подходящий, шулай айтагъанлагъа бир сёз. Алайыкъ, къардашлар, имам, шу бу сагьат эсгерген дёрт де имамны вакътисинде Бухари болмагъан. Бухари къачан тувгъан? Бухари тувгъан 200 йылдан сонг. Абу Гьанифалардан сонг. А булар къайдан алгъан мазгьабны, ёлну къайдан алгъан? Абу Гьанифа, булар барысында оьзлени гьадислери болгъан, къардаш. Токъташгъан гьадислерден барын да мазгьабланы жыйгъан. Имам Бухари гелген заманда, имам Бухари гелген заманда, шо гьалиги душманлар да, шо алдынгъы душманлар да гьадислени бузма башлагъан заманда, имам Бухари бары да затны тайдырып, тазалап жыйгъан, къардашлар, имам Бухарини китапларын. О кюйде Муслим болсун, башгъа-башгъасы болсун. Эгер гьали бу сагьат, бугюн бу сагьат шо уллу алимлер болгъан эди буса, болгъан, биз бирибиз де айтмажакъ эдик, шо дюньягъа айтылгъан адам палан зат ярай, ярамай десе, биз шогъар айтмас эдик. Э, сен ону къайдан билесен? Пайхаммар айтгъанмы шо деп бирибиз де биз айтмас эдик. Бугъар жагьиллеге основной къарасагъыз, кёбюсю адаша жагьиллер. Неге? Шогъар сен бир любой затны бер, амалсыз адашып къала. Жагьил яшлар, охугъуз. Просто илмулу болугъуз. Бирге бирни къошса эки болагъанны сиз англама тарыкъсыз, къардашлар. Сиз билме тарыкъсыз, англама тарыкъсыз. Сиз де тюгюлсюз мужтагьидлер, биз де тюгюлбюз мужтагьидлер. Мужтагьид деген кимдир? Муна ябайым шу китапны. Шу шариат, Шафии мазгьабны китабы. Муна шуну ябайым мен. Бизин илмубуз битди. Бир, муна бу сагьат шу лап да бек билемен адам, 10 гьадисни гёнгюнден айтып болмайбыз биз. 10 гьадисни. Бизге булар аш берген, булар бизге уьйретди илмуну. Гьали не этебиз биз? Ябып, сен билмесенг де билемен мен. Муна шо маъна шо. Сен билмесенг де, сен уьйренмесенг де, мен биледим шону деймен, шо маъна, жагьиллер, сизинки. Къыямат гюнню аламалары билебиз затдыр. Умметни артдагъылар, муна биз артдагъылар, алдагъыланы сёген заман гелген заманда къыямат гюнню аламаты шо. Жагьиллер, Аллагь асгьабаланы сёкмегиз. Алдагъы имам Абу Гьанифаланы, имам Агьмадланы, имам Агьмадны китабын охуй, амалсыз, мужтагьид. Гьа, бу заиф гьадис, не, бу ярамай. Имам Агьмадны заифин де, гьадисин токъташгъанына, бу сагъа яраймы? Сен оьз-оьзюнге гюзгю ал, шулай гюзгюню ал. Имам Агьмадны сен тюзлеп болагъан адамсан, сен оьз-оьзюнге къара. Сен чи къатгъанча кюлме тарыкъсан сен. Имам Абу Гьанифалар да, башгъалар да, булар чы вообще. Бизге оланы гьакъындан булай англатмакъ учун сёйлеп къоябыз. Биз оланы гьакъындан вообще, нечик бола, намазы ёкъ буса атын тутма деп, шо адамлар шолай. Намазы ёкъ буса атын тутмасанг да ярайгъан уллу имамлар, къардаш. Имам Малик, къардашлар. Имам Маликни де бар, сиз ушатмайгъан затлары, ушатагъан затлары. Мазгьаб болгъан сонг, башындан ахырына ерли сиз шо динни тутма тарыкъсыз. Биз Шафиини тутгъан бусакъ, Шафиини тутма тарыкъбыз. Имам Маликни бир затын хабарлайман сизге, Аллагь буюрса. Имам Малик, къардашлар, гьадисни, ну, сайиди, гьадис илмуну бийи деп санала китапларда. Имам Маликге сорай бир адам, палан зат яраймы, палан зат ярамаймы деп сорай. Бу, о адам сюе жавапны. Эретургъан ерде, оьтюп барагъан ерде: «Имам Малик, яраймы сагъа бир сорав?» Бу айта: «Ярай». Палан, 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 бу жавап бермей. Я, билмеймисен? Бу айта: «Э, бу гьадисни, бу гьадис чи пайхаммарны сёзю чю бу. Сен оьтюп барагъан ерде бу, ну, хабарны йимик харт деп айтып къойгъан зат тюгюл чю. Гьадисни булай сюйген ерде айтма ярамай». Къара, пайхаммарны абурлай, гьадисин, сёзюн. Имам Малик не эте болгъан? Пайхаммарны бир гьадисин хабарлама сюйсе, айтма сюйсе, бизин йимик булай намазынг бар буса да, ёкъ буса да, хабарлай туруп, харт деп хабарламай болгъан о. Имам Малик Имам Малик сёйлеме сюйсе гьадисни, сиз бу сагьат жумагъа нечик гелгенсиз? Сакъалыгъызны тарап, юлюп, киринип, акъ опуракъны гийип гелгенсиз. Шолай пайхаммарны гьадисин хабарлама сюйсе, шолай онгарылып, тарап, сакъалын, боюн ийис этип, уьюне баргъан заманда жабарда олтурмай, шу жабарда, шу лап сыйлы ер не ерде? Тёшекни башы. Тёшекни башында олтуруп, и хабарлама башлай болгъан гьадисни. Просто абур этмейли де хабарламай болгъан. Сиз, жагьиллер, не этесиз? Сакъ болугъуз, Пайхаммар гьадисин кёп ойнайсыз, эдепсиз де сёйлейсиз. Бу гьадис заиф. Бу гьадис вообще мен зат деп де айтасыз, огъар деп де айтасыз. Олай гьадислени абуру да бар, олай гьадислер заиф буса да, къоллайгъан ерлер бар, о Пайхаммарны сёзю, къардашлар. Шону учун верегиз, верегиз, сакъ болугъуз. Расулуллагьны гьадисин адам тюгюл, дюр деп тюз маъна бермесегиз, жагьаннемни тёнгеги болмагъа Аллагь сакъласын. Алай, жагьиллер, сиз лап да бек сюесиз, Пайхаммарны атасы, анасы жагьаннемде. Шо сизге тарыкъмы? Жагьиллер, шо сизге тарыкъмы? Шо Пайхаммарны ата-анасы жагьаннемге гирсе де, женнетге гирсе де, шондан сизге болагъан зувап бармы? Зувап бола, ла илагьа иллаллагь деп айтсагъыз, астагъфируллагь деп айтсагъыз, айтыгъыз тасбигьлени. Бу бир яны. Экинчиси, нечик айта бизде, ата-ананы сайламай дей. Ну, родителей не выбирает дей. Дюр чю. Алай, муна бугюн буса бизин алайыкъ. Пайхаммарны ата-анасын англамакъ учун, Пайхаммарны англамакъ учун, давай бугюн буса алайыкъ. Муна алай, любой бизин атабыз бизин иче, къыдыра, не билейим, не яман бар буса эте. Сен, уланы, межитге гелесен, сен атанга не этип боласан? Биринчиси. Экинчиси, атанг сени сёкме башласа, шу да, шу да, шу да, шу да. Шу атанг сени яман адам буса да, сени шогъар хатиринг къалажакъ. Къаламы, къалмаймы? Къала, бар халкъныки къала. Сен нече яман буса да, атанг сёйлесе, сеники де къала. Любой адамныки де къала. Инсанны табиаты бар. Расулуллагьныки де шо инсан табиаты бар, къардашлар. Сен Расулуллагьны Сен Расулуллагьны атасын сёгюп, атасын, анасын да сёгюп, Расулуллагьны инжитип, сен бусурман болма сюемисен? Сен Расулуллагьны ата-анасын жагьаннемге гийирип, сен таза муъмин, мухлис болма сюемисен сен? Бир-бир ишлер бар, къардашлар, сёйлемей, индемей къоймакъ яхшы. Эгер шолай китапда язылгъан буса да, Аллагь, сен оьзюнг яхшы билесен, оьтюп гет къал. Неге? Шо сёз Расулуллагьгъа тийме болагъанны сен башынг ишлеме тарыкъ. Имам Шафии не этген? Бир заманда да мен иблисге алейгьи лаънат деп айтмайгъанман дей. Иблисге налат болсун сагъа деп, китапларда языла бар дей ерде. Имам Шафии айта, бир керен де айтмагъанман дей. Иблис алейгьи лаънат. Неге? Ондан зувап болмай дей. Иблисге сен налат болсун, налат болсун деп тургъан учун не зувап болмай, не бир зат да болмай. Болгъан зат болгъан, битген, гетген о. Сен бугюн Расулуллагьны ата-анасын сёгюп, сен зувап къазанма сюемисен? Яда буса Яда буса Расулуллагьны лап да Аллагь сюйген гьабиби, досу. Сен Пайхаммарны инжитип, ата-анасын сёгюп инжитип, сен Аллагьны алдына барып таза муъмин болуп токътама сюесен да? Шону учун, жагьиллер, олай сакъ болугъуз. Аллагьу Таала Пайхаммарны рази этмек учун, рази этмек учун. Аллагьу Таала аяты бар. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ва ласавфа юътика раббука фатарда. Сени Аллагь рази этежек. Сен къыямат гюн о заманда Расулуллагьны уммети бу якъгъа гетип, бирлери бу якъгъа гетип, Расулуллагьны къыйналгъанын гёрген заманда Аллагь шоланы къайтарып, жагьаннемден чыгъарып, чыгъарып, Расулуллагьны Аллагь рази этмек учун, хатири къалмас учун, шоланы жагьаннемден чыгъаражакъ. Расулуллагьны инжитмес учун. Сен бугюн ата-анасын сёгюп, ата-анасы жагьаннемде, ата-анасы палан деп, Расулуллагьны инжитесен сен бу сагьат. Сонг да, я Расулуллагь, шафаат да сюесен. Тиймегиз, къардашлар, Расулуллагьны ата-анасына да. Китаплар толгъан. Расулуллагь гелгенчеги халкъ, жагьилия халкъ, барысы да женнет агьлу деп китапларда бар. Олай нече-нече зат бар, къардашлар. Аллагьу Таала Расулуллагьны рази этмек учун оьзю билежек о ата-анасын нечик этме тарыкъ экенин. Сен индемей тур, Расулуллагьны хатири къалгъан бола. Сен индемей тур, оьле сёйлеме о гьакъындан. Оьле сёкме о адамны гьакъындан. Аллагь сизин де, бизин де Расулуллагьны таза динин юрютегенлерден бизин этсин, я Аллагь. Бу гьалиги адашгъанлар артына тюшегенлерден бизин этмесин. Хас окъда жагьиллер, верегиз, вере сакъ бол. Динака, динак, сизин динигиз. Сен динни тюз юрютсенг, жагьаннем къутуласан, Тюз юрютмесенг, жагьаннемге гиресен. Шолай уллу важный затны интернетден къарап юрютюп къойма ярай. Верегиз, верегиз, сакъ болугъуз. Аллагь сизин де, бизин де тюзлесин, я Аллагь. Расулуллагьны шафаатындан бизин барыбызны да айырмасын, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Дюньяда